Диана скатва жайлы шоғыл мәлімдеме Диананың жүрегін жаулаған жігіт кім? Сәлем қымбат көрермен, сіз білген және сіз күткен арнаңызға назарыңызға қайта оралды. Біз сізге ең жақсы ұсынамыз. Жұмысымыз жауапсыз қалдырмау үшін үйдесіне бір даналық белгісін басып қойыңыз. Сіз басқан болсаңыз ендеше біз бастаймыз. Танымал тележүргізуші Диана жаз айында Ақтау қаласында болған еді. Диананың жүрегін жаралаған белгісіз жігіт кім? Ол неге жалғыз су бойында отыр? Ол Instagram парақшасында мен өмірде көп қателік жібердім. Уақыт өткінші екен деді. Осылайша Диана бұл өмірде ешкімге сенбеймін деген болатын.